Bonjour les amis des animaux. Aujourd'hui, on part pour une aventure pleine de douceur et de câlins. Êtes-vous prêts à découvrir les créatures les plus mignonnes de notre planète? Imaginez de petites boules de poils, des yeux pétillants et des sourires qui font chavirer les cœurs. Chaque animal de notre liste est une véritable merveille de la nature, capable de vous faire dire « Oh, c'est trop mignon » en un instant. Des bébés animaux aux créatures les plus inattendues, la tendresse est au rendez-vous. Préparez-vous à des moments de pur bonheur et d'émerveillement. Alors, lequel de ces petits trésors a volé votre cœur? Dites-nous en commentaire quel est votre animal préféré. N'oubliez pas de partager cette vidéo avec tous ceux qui aiment la mignonnerie. À bientôt pour plus d'aventures.